Kathrin brauch ich en zweiter Teil. Dieser hier, jawohl, dreimal. Owwerutschen. Na, da, ja, ja. Und dann wieder dreimal. Und wieder owwe, einmal. Und jetzt Schub, Zeigefinger. Fingerle da. Jawohl. Und uffie. Na, wieder uff gelben Punkt. Und owwerutschen, nochmal da her uff die. Ja, das is so e Dreieck, schau. Schub. Mach das. Super. Jetzt dein ganzen zweiter Teil. Dan, da, da, dam, bam, ba. Jawohl. Siehst, das is das gleiche Dreieck. Jawohl. Jetzt hast du viermal gespielt. Drei, vier. Na, da her, da her. Und jetzt uffie, dreimal. Na, dreimal wieder. Und, jawohl. Und jetzt, na wart, und jetzt Zeigefingerle uff Schub. Nein, aber Schub. Dreimal. Und uffie. Und wieder. Super. Siehst du, dann die zwei gelben. Da dreimal. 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 Siehst du, das haben wir schon. Und wieder zu. Und dann auf diese gelben.